Añára Rohingya Right Team ot eriya. Tóile añí fura Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkol, zetukkún mastor, moloi, youth ókkol asó, beggúnoré hás gorí request goijjum de, Bangladecór chief advisor, ziba niki Doctor Muhammad Yunus, íba loi UN or de asé Secretary General, attuare mucco UN or Antonio Guterres, tará 14 March or mazé, March or 14 tarikot Bangladecót visit goríbo, kemot. 13 tarikor mazé Bangladecót aibó UN or Secretary General. Ar 3 din baade aibó, tóile 4 dinor din Bangladecór refugee camp or mazé zaibó, din zon zaibó fúañti. Tóile tará Kutupalong camp ókkolot visit goríbo. Tóile Chief Advisor Professor Muhammad Yunus edde UN or Secretary General Antonio Guterres, tará de asé visit goríbo de camp 14 March or mazé. Tóile ítara Bangladecór Chief Advisor íba world or uggúa de asé, uggúa de asé beci ijjotdar manúic. Tóile UN or Secretary General íba loi fúañti din zon tará kemot visit gorónor mazé, tóile Rohingya ókkolor humanity, tóile human right violation ódde inore tará de asé saibó. Tóile tuáñrar zetukkún dabi dawa demand ókkol asé, beggún tuáñra de asé taráre face to face taráre tuáñra hoi faribá. Tóile tuáñra beggún toiyari tákiba. Zeçé za. Tóile Doctor Muhammad Yunus ar Secretary General, tóile tará Rohingyar mamalare tará de asé hól gorí faribó de manúic. Tóile tarár uore beggún moti goré. Hétolla Rohingya refugee ókkolor de asé zin niki hás gorí tuáñrattu hána relief ottún aró tuáñrattu decór babote hoó foribó de, tuáñra relief ókkolor hotá hoóttun aró decór babote tuáñrattu hoó foribó de, Doctor Muhammad Yunus ore hoó foribó de ki buli hoilé, Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ore de United Nation or Secretary General Mister Antonio Guterres íbare hoó foribó de añárattu safe zone beci important. Tóile Bormar zendilla military ye marer, endilla Moge añárare marer. Tóile Arkan hoódde yián de asé ekkán ehón genocide or field, yián de asé ekkán war field, lorair moidan, yiánor mazé honó uggúa zator de koumor de asé safety ottu security nai. Tóile manúicor uore daily basis murder gorer. Tóile genocide ongoing, etolla añárattu ek nombor or mazé safe zone, safe zone beci important. Añárare zodi basa forer de óile, tóile safe zone diya foribó. Tóile safe zone sára ere honó de asé bikolpo nai, honó ekkán de asé mustakbel Rohingyalla ói no fare, etolla safe zone hoddé beci important. UN or peacekeeping force diyore añárar decór bútore asé de 4-5 lak, 6 lak manúic inore protection don, ar de asé Bangladecót asé de refugee ókkol inore safe zone or under or mazé anon, tóile yián beci important. Tóile añárattu safe zone hoddé yián beggúne de asé dabi goríba de safe zone or gán. Tóile safe zone hoddé yián Bangladece yó ani fare, UN ó ani fare. Tóile etolla Bangladec añárar de asé key player hísabe Bangladecór añárar beci important. Tóile etolla Bangladecór ziba niki ehón prodán, Bangladecór ze head of the state, government or head, ziba chief advisor, tóile Muhammad Yunus, iba direct sorasori ze tuáñra Rohingyattu hotá funibo, tóile ibare hámaka añárattu yián hoi faron sa, tóile iba inor uore beci buzé de ere bútore etolla. Oinno prime minister, oinno raza ókkole no buzilo, kintu ehón ziba chief advisor asé Muhammad Yunus, iba de asé human right or uore ham gore hísabe, insanor hukukor ham goijje hísabe, ibattu inor uore UN or peacekeeping, UN or de asé ki gora foribó de Rohingya ókkolore, in tará de asé zane, Etolla añáráttu ehón sekretari jeneralor dó ibáre fúañti añáráttu yián hoó foribó. Añára Bangladecót tákibálla aiccí de no, decót zaibálla aiccí de añáráre, zulumor zoriya aiccí de añáráre. Sef zon di fare, añára sefti eddo sikiuriti garanti gorí, añára nizor wotonor mazé añáráre ful flas sitizenship loiyóre añáráre wafes gorón. Yián añáráttu dabi yián gorá foribó, añáráttu yián hoitó mone hoór.